Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz. Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo dongh zuiz-mienh. Laengz zingh mengh yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx. Hnamv maaih mueic jiex, hnamv maaih ceng hlo. Hnamv maaih zoux maux, hnamv maaih sienx fim. Hnamv zuqc ziex leiz maaih qiex jiez siemv. Hnamv zipv nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz. Hnamv bieqc duqv kouv maaih noic maaih qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorx. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu. Maaih zipv zien hnamv, maaih yienc nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Yietc liuz nyei oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingh nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maaih gorx-youz, hnoi-hnoi ih hnoi jangx hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih duqv dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv yie. Yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx. Yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie. Meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingh nyei Ziouv. Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem benx hnangv morc muoz, yaac benx hnangv zungv biangh nqoi daaih, zuqc nyutc ziux ziouc nyauv nqaai mingh. Meih weic haaix nyungc cing kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyei? Ziangh maengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, meih kuonx hnyouv borqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, wuov deix norm maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz dangh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx nyei Tin-Hungh Tin-Hungh, maaih gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, wuov deix norm maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei sienx fim se yiem Ziouv Yesu oc. Ziouv aac, laengz zingh haic ih ndorm yie mbuo yietc zungv daaih gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo hnamv Tin-Hungh, yie mbuo oix yiem ga'nitv fatv Tin-Hungh, yie mbuo ngorc Tin-Hungh nyei waac, yie mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei waac, yie mbuo oix baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh haic weic zuqc yie mbuo maaih norm qangx, maaih norm ziangh hoc. Ziouv aac, yie se zuiz-mienh hnangv. Ziouv aac, mv puix Ziouv nyei hnamv. Mv baac Ziouv biux mengh Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo weic zuqc meih bun Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun ninh nyei nziaamv liouc weic zuqc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo longc nzengc yie mbuo hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. mbuo juangc jienv hoqc taux oc, mbuo longc biaa norm buoqc zaangc, yiem naaiv mingh biaa norm buoqc zaangc oc, hoqc taux yietc norm hoc-dauh gorngv Tin-Hungh naaic mienh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv Tin-Hungh naaic baamh mienh camv gorx ziex joux waac nyei, zoux haaix nyungc hoqc biaa joux hnangv oc. Maaih deix mienh gorngv, Ov, meih kungx sung meih buoz hnangv oc. Maaih deix mienh zungv corc yie nyei buoz loc sung, maaih deix mienh gorngv naaic yie nduqv ninh mbuo nor. Yie mangc mv bung ninh gorngv ninh mbuo mv oix zueiz bung aqv, zuqc suiv mv bung aqv oc nor. Zinh ndaangc nyei jaang mun deix oc, liuz yie guinh mv bung naaiv jaang mun hnangv nor yie mangc mbuo hnangv oc ih hnoi aqv. Liuz yie mangc mbuo nor, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz yie mangc mbuo, mv baac yie sung nyei buoz mv zeiz nuqv mbuo oc. Mienh caux nyungc naaic gaax, caux nyungc hoqc biaa norm hoc-dauh oc, biaa joux waac. Ging-Sou naaic ziex nyungc oc, yie maaih sung buoz nyei, yie kungx sung nyei buoz gorngv, naaiv gorngv biei joux nor sung zuqc biaa norm mbu'ndoqv mingh mv yaauc nor, daaih gorngv biaa nyungc nor gauh horpc deix. So mbuo juangc jienv hoqc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux, longc biaa norm buoqc zaangc hoqc taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux Tin-Hungh naaic mienh. Tin-Hungh naaic baamh mienh ziex joux waac mv baac hoqc biaa nyungc hnangv. Hoqc dongh oc, mv deix biaa joux waac naaiv mouz laanh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh yaac zuqc dau taux mv deix biaa joux waac Tin-Hungh naaic nyei. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'yietv wuov joux waac naaic oc, da'yietv joux waac naaic, Meih yiem haaix? Meih yiem haaix oc? Tin Deic Douh da'3 zaang da'9 yiemc oc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'9 yiemc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc fai naaic oc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Naaiv ndaangc mbuo bieqc hnyouv taux mv yiemc Ging-Sou oc, mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc ninh nyei context fai faaux njiec njiec nyei jauv. Zaangc Diex, meih naaic gaax yie mbuo, yie mbuo yiem haaix? Ih zanc yie mbuo yaac zuqc naaic gaax yie mbuo, yie mbuo caux Ziouv naaic, yie mbuo nyei jiu tong caux Ziouv naaic yiem haaix? Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih zanc-zanc lorz yie mbuo yiem gorn taux ih zanc. Yie mbuo zuiz-mienh, Zaangc Diex, meih daaih lorz yie mbuo. Yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, doic-doic mienh, gitv-gitv mienh, nyungc-nyungc mienh, meih daaih lorz yie mbuo, daaih njoux yie mbuo. Laengz zingh Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daaih, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh daaih yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih weic njoux yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh haic, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo maengc maaih ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo mingh dingx laaih, yie mbuo mingh leih go Ziouv. Mv baac Ziouv aah, daaih lorz yie mbuo daaih hnangv Aa^ndam caux Haawaa nor, Ziouv daaih naaic gaax yie mbuo yiem haaix. Yie mbuo zuqc dau gorngv yie mbuo yiem haaix, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem Tin Deic Douh Sou oc, da'3 zaang da'1 yiemc taux da'8 yiemc naaic ninh context oc, ndaangc mbuo dau naaic mv joux waac naaiv ninh hnangv nor eix leiz naaic hnangv nor oc. Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc nyei ga'naaiv se naang guai jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix zungh biouv nyei fai oc? Mbuo jangx jienv oc, yiem da'2 zaang Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam oc, haaix zungh nyanc duqv nyei, mv baac mv zungh yiem mbu'ndongx naaiv heuc mv duqv nyanc oc. Liuz da'2 yiemc, wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungv zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv oc, yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc. Liemh maiv dungx muoqv. Ninh aengx jaa deix oc. Tin-Hungh mv hnangv nor gorngv, mv baac ninh aengx jaa deix, Liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv daic aqv. Ninh hiuv duqv naaic nyei. Naang gorngv mbuox dauh sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Naang naaic mienv oc, mbuo buatc taux. Liuz da'5 yiemc, Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc, aengx bun ninh nyei nqox nyanc. Ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong, ninh mbuo hiuv duqv la'gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx normh lunh daaih pongx jienv. Wuov hnoi lungh maanz hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo mingh bingx jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo. Mbuo mangc taux zien zaangc Ziouv caux zaangc zienh nyei mienh aeqv, yiem yiemc Ging-Sou naaic mbuo buatc duqv cing aqv. Haaix nyungc aqv oc? Mbuo buatc taux zien zaangc Ziouv nyei mienh aeqv, caux zaangc zienh mienh hnangv nor. Zien zaangc Ziouv naaic, Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Mv baac zaangc zienh nyei mienh aeqv, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo nyei zienh. Naaiv ninh mbuo mangc hiuv oc, mienh zaangc Ziouv fai zaangc zienh aeqv, mbuo mangc hiuv hnangv nor, dongh mv deix i kang nor. Yiem naaiv Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'9 yiemc oc, mv baac Tin-Hungh, ninh mbuo zoux liuz zuiz oc, mv baac Tin-Hungh oc, daaih lorz ninh mbuo, daaih heuc, daaih naaic gaax ninh mbuo wuov dauh jangc dorn oc, Meih yiem haaix laeh? Meih yiem haaix? Jangx jienv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv mbuo zuqc jangx jienv. Haaix zungh biouv yaac nyanc duqv nyei, mv baac mv zungh nduqc zungh naaic, Tin-Hungh heuc ninh mbuo mv duqv nyanc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic daaih seix ninh mbuo fai? Mv zeiz. Weic bun cing gorngv ninh mbuo haih ginv. Baamh mienh naaic ninh mbuo haih ginv nor, yiem ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh fai mv muangx Tin-Hungh. Ninh mbuo haih ginv hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh fai mv ei Tin-Hungh. Naaiv biux mengh gorngv mv zungh biouv naaiv bun cing mbuo baamh mienh zeix daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv haih ginv orqc. Mv zeiz gorngv mv zungh biouv naaiv daaih nduov ninh mbuo, seix ninh mbuo, mv zeiz. Mv baac mv zungh biouv naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv bun ninh mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Nyungc-nyungc Aa^ndam caux Haawaa qiemx zuqc naaic, ninh mbuo maaih nzoih nzengc. Ninh mbuo maaih nzoih nzengc mi'aqv. Tin-Hungh daaih caux ninh mbuo jiu tong, muonz-muonz Tin-Hungh njiec daaih orqc. Tin-Hungh ninh orqc, mbuo buatc taux ninh kungx nduqc nyungc ninh mbuo zoux naaic ginv muangx Tin-Hungh duqv mi'aqv. Nyungc-nyungc ninh mbuo maaih naaic, ninh mbuo qiemx naaic, ninh mbuo qiemx jienv naaic Tin-Hungh orqc. Mbuo buatc taux Tin Deic Douh da'yietv da'nyeic, mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih bun ninh mbuo orqc. Nyungc-nyungc biouv naaic kuv fih hnangv, longx fih hnangv nyei. Mv zungh biouv naaic mbuox ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac hnangv. Tin-Hungh naaic nyei waac yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang da'juov yiemc naaic, wuov zanc Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz naaic, ninh mbuo mingh bingx jienv aqv. Mv baac maaih deix mienh gorngv ninh mbuo bingx jienv naaiv daaih Tin-Hungh naaic nor daaih ninh mbuo mv hiuv haic, Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix. Mv zeiz. Mbuo buatc cing gorngv baamh mienh aah, mv haih bingx mv mbueiz Ziouv. Tin-Hungh hiuv duqv yietc mouv yietc setv mbuo yiem haaix, mbuo bingx haaix. Mv baac Tin-Hungh naaic naaic, ih hnoi Tin-Hungh naaic mbuo naaic, meih yiem haaix naaic, bun cing mbuo, mbuo maaih qangx gorngv taux hnangv. Mv dungx laaic gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv mbuo bingx haaix, fai gorngv mbuo, mv zeiz gorngv mbuo lorz, Tin-Hungh lorz mv buatc mbuo daaih se daaih naaic, mv zeiz hnangv nor. Ninh naaic mbuo mv gunv gorngv hnangv nor bingx haaix, ninh hiuv duqv nzengc mbuo. Mv baac naaiv yietc nyungc Tin-Hungh zoux naaic, oix bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc nyei, oix bun mbuo cuotv daaih nyiemc, mv zeiz bingx Tin-Hungh, mv baac daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo mangc zaangc zienh caux zaangc Ziouv yaac i nyungc ganh nyungc nyei. Zaangc zienh nyei mienh nor, ninh mbuo zoux dorngc nor, ninh mbuo mingh bingx mi'aqv. Ninh mbuo bingx jienv, ninh mbuo guaix hnangv Aa^ndam caux Haawaa nor. Mv baac zaangc Ziouv nyei mienh nor, ninh mbuo zoux dorngc nor, ninh mbuo daaih tov Tin-Hungh. Naaiv ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei Zaangc Diex naaic hnyouv ndongc naaiv longx bun taux ninh mbuo. Mbuo buatc lorqc, hnangv Tin-Hungh naaic Aa^ndam caux Haawaa orqc, Tin-Hungh yaac naaic mbuo, meih yiem haaix ih hnoi? Liuz meih hnangv haaix nor dau orqc, caux meih juangc jauv yangh. Mbuo buatc lorqc, mbuo buatc Tin-Hungh caux meih juangc jienv jauv yangh orqc, mbuo buatc taux. Mv baac yiem mbuo maengc naaiv, mbuo zuqc bingx ndiangx-lomc fai? Yie naaic gaax mbuo orqc, mbuo pienx, mbuo pien Tin-Hungh liuz nor, mbuo bingx ndiangx-lomc fai mbuo cuotv daaih mbuo lorz Tin-Hungh? Aa^ndam orqc, ninh buatc taux ninh hnangv naaiv zoux. Tin-Hungh naaic ninh nor, mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo buatc orqc, ninh gorngv, Ziouv aah! Yie, mv zeiz gorngv yie zoux zuiz lorqc. Ziouv aah! Yie la'gaengv nyei yiem, dongh laaix meih mv dauh sieqv dorn orqc, meih bun mv dauh sieqv dorn. Ninh guaix Tin-Hungh orqc, ninh gorngv, laaix mv dauh sieqv dorn yie cingx daaih zoux dorngc. Mv dauh sieqv dorn gorngv, laaix mienv yie cingx daaih zoux dorngc. Mbuo buatc lorqc, naaiv mbuo buatc baamh mienh nyei jauv naaic hnangv nor, mv maaih haaix dauh ndaam-dorng orqc, m'sieqv dorn pienx bun mienv. Mv baac mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh naaic ninh mv naaic mienv. Mienv ninh daaih dingc zuiz orqc, weic zuqc mienv yiem tin-dorngh ndortv njiec daaih, mienv mv goiv yienc aqv. Mv baac Tin-Hungh bun qangx Aa^ndam caux Haawaa goiv hnyouv orqc, ninh cingx daaih naaic Aa^ndam caux Haawaa. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo buatc cing gorx mengh gorx, Tin-Hungh naaic mv deix i dauh baamh mienh, naaic gaax ninh mbuo yiem haaix, mbuo zoux haaix nyungc. Hnangv nor hnangv, ninh mv naaic taux mienv, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mienv ninh mv goiv hnyouv mi'aqv orqc, yaac mv maaih qangx goiv hnyouv mi'aqv. Mbuo buatc taux, mv baac baamh mienh Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo hnangv nor. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei zuiz orqc, bun ninh mbuo caux Tin-Hungh leih go. Mbuo zoux nyei zuiz yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo hiuv duqv mbuo zoux zuiz naaic yaac bun mbuo caux Tin-Hungh leih go nyei. Weic naaiv nduqc nyungc mbuo haih nzuonx daaih naaic hnangv Tin-Hungh naaic taux mbuo nor, caux Aa^ndam nor, mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux orqc, meih yiem haaix, Aa^ndam aah? Tin-Hungh naaic taux meih yiem haaix. Ziouv naaic ninh zanc-zanc caux mbuo jiu tong orqc, ndaangc zuiz. Naaiv hnangv nor, Ging-Sou ninh hnangv gorngv Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz caux ninh mbuo yangh jauv muonz-muonz orqc. Yiem loz-ngaengc waac naaic, doz benx dauh baamh mienh daaih njiec daaih caux ninh mbuo yangh jauv nyei, mbuo buatc taux hnangv nor. Yiem siang-ngaengc waac Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo buatc taux. Mv baac yiem loz-ngaengc waac Janx nyei waac heuc theophany orqc. Theophany naaic yiem loz-ngaengc waac yiem Aa^ndam nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh doz benx dauh baamh mienh yiem tin-dorngh njiec daaih orqc, yiem wuov huingx naaic, muonz-muonz caux ninh mbuo jiu tong yangh jauv. Mbuo mangc taux orqc, mbuo buatc taux hnangv nor, buatc duqv cing yiem loz-ngaengc waac ziex nzunc nyei orqc. Wuov Tin-Hungh oix dingc So^ndom Go^mo^laa nyei zuiz orqc. Mbuo buatc orqc, Tin-Hungh doz benx, Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih, ninh maaih baamh mienh nyei sin njiec daaih caux Apc^laa^ham gorngv waac, njiec mingh taux mangc taux Lotv mbuo nyei mungv orqc, So^ndom Go^mo^laa ndaangc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo buatc wuov deix buo dauh mienh lunx mienh orqc, ninh mbuo gorngv, mv gunv zienh yie mbuo mv baaix orqc, yie mbuo zaangc Ziouv. Mv dauh hungh orqc, oix zorqv ninh dapv jienv wuov domh douz-kuotv orqc. Mv baac liuz mbuo buatc orqc, Yesu doz benx dauh baamh mienh njiec daaih njoux ninh mbuo yiem douz gu'nyuoz. Hungh gorngv, a'jang mbuo zoi buo dauh njiec, ih zanc yaac buatc biei dauh yiem gu'nyuoz orqc. Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh zorqv baamh mienh nyei sin daaih hnangv nor njiec daaih bun mienh haih mangc duqv buatc hnangv nor. Yiem wuov norm ziangh hoc naaic orqc, ndaangc ninh mbuo zoux zuiz naaic, Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh mbuo hnangv nor jiu tong. Ninh mbuo hiuv duqv nyei orqc, ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc naaic dongh norm ziangh hoc naaic ninh mbuo la'gaengv nyei, ninh mbuo hiuv duqv nyei, mv baac ninh mbuo mv zuqc nyaiv weic zuqc mv gaengh benx zuiz, mv gaengh maaih zuiz, ninh mbuo mv gaengh zieqv duqv naaic hnangv nor orqc. Mv baac ninh mbuo muangx mienv orqc, muangx mienv ninh mbuo laaic duqv gorngv nyanc liuz nor daaih duqv longx. Daaux nzuonx orqc, mienv gorngv mbuo nyanc, Tin-Hungh mv oix bun mbuo nyanc naaiv, nyanc liuz daaih meih mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, hiuv duqv ciouv naaic, Tin-Hungh kuei mbuo naaic nyei. Ninh gorngv eix leiz mienv nduov ninh mbuo hnangv nor oc. Liuz wuov zanc ninh mbuo muangx mienv laaic duqv gorngv duqv longx daaux nzuonx oc. Ninh mbuo muangx liuz mienv oc, muangx Tin-Hungh waac zuqc duqv longx, mv baac muangx mienv oc, wuov nzunc hnoi hnangv nor ninh mbuo zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh oc, la'gaengv nyei yiem, ninh mbuo zuqc nyaiv. Zuiz zoux bun mbuo oc, guaix mbuo ganh nyei hnyouv oc. Zuiz naaic nzunc nzunc hnangv nor. Janx nyei waac heuc guilt nor wuov. Zorngv mbuo nyei maengc ih zanc yiem Aa^ndam caux Haawaa da'naaiv oc, zorngv mbuo zoux zuiz naaic, zuiz guaix mbuo nyei hnyouv mbuo buatc oc. Aa^ndam zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux oc, hnangv haaix nor zoux oc. Ninh yaac hnangv nor zoux liuz zuiz oc, zuiz bun ninh mbuo guaix ninh mbuo ganh nyei hnyouv. Mv daan gorngv guaix hnyouv hnangv, yaac guaix mienh, yaac bun mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc taux haaix zanc mbuo zoux dorngc mbuo guaix mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic hnangv nor. Zuiz naaic nzunc nzunc nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv oc. Baamh mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz, mbuo buatc oc, ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong, ninh mbuo hiuv duqv gorngv oc, ninh mbuo la'gaengv nyei yiem ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx daaih lunh daaih pongx jienv oc. Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'7 yiemc. Ninh mbuo zoux baac zuiz hnangv, ziouc zieqv duqv zuiz. Tin-Hungh naaic gaax oc, Tin-Hungh wuov zuqc hnangv Tin-Hungh daaih naaic gaax, haaix dauh mbuox mbuo gorngv mbuo la'gaengv nyei yiem? Zinh ndaangc naaic ziex nzunc oc, ninh mbuo jiu tong naaic ninh mbuo la'gaengv yiem, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic zuiz. Meih nyanc dongh yie hatc heuc meih mv dungx nyanc wuov zungh biauv mingh saah? Tin-Hungh naaic buo joux waac ninh mbuo oc. Dongh naaiv naaic da'yietv joux waac naaic gorngv, meih yiem haaix oc? Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo bingx jienv. Mv baac liuz Tin-Hungh ninh mbuo corc gorngv ninh mbuo bingx jienv ninh mbuo mv gorngv oc. Da'nyeic gorngv, haaix dauh mbuox meih gorngv meih la'gaengv nyei yiem? Tin-Hungh oix ninh mbuo nyiemc zuiz oc, mv baac ninh mbuo mv nyiemc, ninh mbuo gorngv, yie la'gaengv yiem, yie nyaiv, yie bingx meih. Mv zeiz gorngv yie zoux dorngc. Liuz Tin-Hungh naaic zaqc nyei ninh oc. Tin-Hungh gorngv, meih nyanc wuov zungh biauv mingh saah? Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo nyanc mi'aqv oc. Ninh mbuo se hnangv nor. Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 11 mingh taux 12 oc. Ninh zieqv duqv ninh la'gaengv nyei bun cing gorngv ninh hiuv duqv gorngv ninh dorngc mi'aqv. Weic ninh nyanc oc, hiuv duqv longx, ninh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv nyei biouv nyei jaax-zinh. Tin Deic Douh da'2 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, meih nyanc mv zungh biouv nor meih hiuv duqv naaic oc. Hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv naaic, janx nyei waac gorngv guilt aqv, yiem ninh mbuo maengc aqv, hnangv nor. Mbuo zoux nyei sic naaic hnangv nor bun mangc taux zuiz naaic mv daan nqaeqv jiu tong caux Tin-Hungh oc, zuiz yaac zoux bun baamh mienh guaix doic, pienx doic. Ninh mbuo i hmuangv oc, laanh guaix laanh. Zinh ndaangc mbuo buatc ninh kov duqv ninh auv daaih ninh hnangv nor zoux. O, mv dauh sieqv dorn gengh hei gorx, ninh gorngv naaiv se Haawaa oc, mbuo mienh nyei waac gorngv, janx nyei waac gorngv naaiv gengh dongh da'yietv jiex dauh sieqv dorn aqv. Ninh hei gorx mv fungc oc, weic zuqc ninh buatc saeng-kuv haaix nyungc maaih doix nzengc. Mv baac ninh mv maaih doix oc. Liuz Tin-Hungh bun zeix mv dauh sieqv dorn daaih ninh gengh hei gorx mv fungc aqv. Liuz ninh yietv zoux zuiz liuz oc, liuz ninh hiuv, ninh nyanc mv zungh biouv, hiuv duqv ciouv, hiuv duqv zuqc liuz, jiez gorn hnangv nor zuiz bieqc daaih oc. Liuz zuiz zoux bun baamh mienh guaix oc, pienx doic. Ninh mbuo i hmuangv jiez gorn laanh pienx laanh, laanh guaix laanh. Mbuo mangc Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 12 oc. Maiv gunv guaix mienh weic ganh nyei zuiz fai mv gunv gorngv ninh mbuo ndutv haaix nyungc fai, ninh mbuo hnyouv guaix ninh mbuo ganh. Ih jaax hnoi mbuo buatc cing nyei oc, mbuo baamh mienh hnangv nor nyei. Mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo zoux liuz zuiz ninh mbuo guaix Tin-Hungh. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux liuz zuiz ninh mbuo guaix mienh. Zoqc nyei oc, mbuo gorngv mbuo guaix mbuo ganh oc, fai ndaam-dorng. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux loh nyei mienh nor mbuo hiuv duqv oc, yiem ndau loh naaic, nzunc baav yie mingh taux loh mienh oc, yie buangh janx yiem wuov loh, mv maaih haaix dauh janx oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem loh naaic, yie zoux zuiz daaih yiem naaiv loh. Mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc zuiz yiem naaiv loh baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo innocent, ninh mbuo mv zoux zuiz naaic mienh hoic ninh mbuo hnangv. Ninh mbuo mv maaih ndaam-dorng dongh ninh mbuo zoux nyei oc. Maaih mienh yiem loh gorngv ninh mbuo zoux dorngc naaic gengh mv maaih, maaih nduqc dauh janx hnangv oc. Mbuo haiz taux jiex daaih yiem mbuo laangz ninh gorngv 25 hnyangx jiex daaih ninh daix dauh mienh. Ninh gengh se ninh hnyouv guaix, ninh gorngv, yie ziangh jienv mv baac benx mienh daic mienh. Ninh gorngv oc, mbuo haaix dauh haiz nzengc hnangv oc, yiem naaiv mbuo laangz naaic, yie ziangh jienv mv baac benx mienh daic mienh, weic zuqc yie nyei hnyouv guaix yie, yie nyei guilt conscience hoic gorx yie mv fungc aqv. Yie laengz mingh zueiz loh ga'yaauc, yie laengz daic yiem loh ga'yaauc, jaauv deix yie zoux nyei sic. Mbuo jangx duqv hnangv, zinh ndaangc yie lunx nyei naaiv doqc sou ziangh hoc yie haiz taux dauh mienh oc, ninh daix liuz mienh, nduov mienh wuov jiex lomc daix liuz, dorh cie dingh jienv ndau Costco oc, mbuo haiz taux naaic aqv. Liuz 25 hnyangx jiex daaih liuz ninh daaih mingh mbuox janx dauh mluoqc gorngv naaic ninh zoux. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, yie sienx gorngv yiem mbuo laangz haaix dauh haiz ninh gorngv, janx naaic gaax ninh, maaih deix mienh gorngv, meih ndongc naaic hngongx aqv, meih zoux liuz naaic hngongx aqv, mienh zungv lorz mv buatc meih niaa. Ninh gorngv, yie ziangh jienv mv baac benx mienh daic mienh, weic zuqc yie nyei hnyouv guaix yie, yie mv haih ziangh benx mienh aqv. Zoux gorngv mv haih fu-zoux zuqc mingh mbuox mienh. Naaiv naaic mbuo mangc taux nyei, yiem daaih mbuo nyei maengc hnangv mbuo gorngv, yiem mbuo nyei maengc naaiv gengh jienv gorngv Aa^ndam oc, ninh guaix ninh nqemh. Naaiv ninh gorngv naaic ninh mv zeiz gorngv guaix dauh sieqv dorn oc, ninh guaix Tin-Hungh. Ninh gorngv, laaix dongh meih bun yie dauh sieqv dorn daaih yie daaih zoux zuiz. Mbuo mangc longx deix oc, zuiz naaic mouz laanh mienh mbuo zoux zuiz liuz, Tin-Hungh oix mbuo nyiemc. Mv baac daaux nzuonx mbuo guaix Tin-Hungh. Da'hnangv Aa^ndam nor, mbuo gorngv, laaix dauh sieqv dorn bun yie, meih bun yie daaih dauh sieqv dorn oc, yie daaih zoux zuiz. Dauh sieqv dorn gorngv, laaix mienv naaic. Mv baac Tin-Hungh mv naaic taux mienv oc, weic zuqc Tin-Hungh mv bun qangx mienv goiv yienc, weic zuqc mienv ninh daaih zoux zuiz ndortv yiem tin-dorngh ndortv njiec daaih oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh lorz buatc Aa^ndam liuz ninh hnangv haaix nor gorngv oc? Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih yiem naaiv huingx, yie gamh nziex haic weic zuqc yie la'gaengv nyei yiem bingx meih. Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'10 yiemc oc. Ninh maiv nyiemc ninh zoux nyei zuiz. Ninh gorngv, Yie bingx meih naaic weic zuqc yie maiv lui-houx zuqv. Yie la'gaengv yiem oc. Ninh mv gorngv taux gorngv zinh ndaangc ziex nzunc oc, Tin-Hungh caux ninh mbuo yangh jauv, ninh mbuo daaih la'gaengv nyei yiem weic zuqc ninh mbuo mv zoux zuiz mv dorngc Tin-Hungh oc. Mv baac mv nzunc ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo la'gaengv nyei yiem. Zuiz za'gengh horpc zuqc gamh nziex nyei oc, weic zuqc hnangv naaiv, yie gamh nziex haic meih, yie bingx oc. Mv baac ninh mv zeiz gorngv yie zoux liuz zuiz yie bingx. Ninh gorngv yie buatc yie la'gaengv nyei se daaih bingx naaiv. Aa^ndam horpc zuqc mingh lorz Ziouv nyiemc zuiz, mv baac ninh bingx oc. Haaix dauh haih bingx duqv Tin-Hungh mbuox? Maiv haaix dauh. Tin-Hungh se daaih naaic ninh hnangv nor. Naaiv Tin-Hungh naaic mbuo hnangv nor, nyei maengc yaac hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo nor maaih ziex dauh mbuo mv gorngv cing, mv baac yie oc, nzunc baav naaic doix jienv nzunc daaih yie zoux nyei zuiz oc, doix jienv nzunc yie doqc Ging-Sou fai ni, maaih dauh mienh mbuox yie fai ni, maaih dauh mienh naaic yie fai ni oc, doix jienv nzunc naaic bun yie ziqv jieqv duqv gorngv yie zoux naaic dorngc. Naaic hnangv nor nyei, liuz mbuo i diuc jauv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zaangc Ziouv zaangc zienh mienh hnangv nor. Zaangc Ziouv nyei mienh naaic, mbuo dorngc mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Zaangc zienh nyei mienh naaic, mbuo dorngc nor mbuo guaix mienh, mbuo pienx mienh, mbuo biaux bingx. Mbuo buatc oc, zaangc Ziouv nyei mienh zien Ziouv naaic, Ziouv daaih lorz mbuo. Zaangc zienh nyei mienh naaic, ninh mbuo mingh lorz Ziouv, mingh lorz ninh mbuo zienh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mv gunv ninh mbuo zoux nyei maengc haaix nyungc baac, laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, ninh daaih lorz mbuo, dongh mbuo zoux zuiz nyei mienh nyei ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv dingx laaih nyei mienh se daaih qiemx zuqc Tin-Hungh lorz oc. Naaiv naaic jienv gorngv nyei, yiem ninh mbuo zoux zuiz naaic, ninh mbuo benx dingx laaih mienh, ninh mbuo se daaih mingh bingx jienv. Ziouv naaic taux ninh mbuo naaic, bun cing gorngv Ziouv oix gorngv mbuox ninh gorngv mbuo naaic benx dingx laaih nyei mienh. Yesu yiem Siang-Ngaengc Waac ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie daaih lorz dingx laaih nyei mienh, weic zuqc dongh deix mienh naaic ninh mbuo benx dingx laaih mienh. Yietv zoux liuz zuiz hnangv, ninh mbuo benx dingx laaih mienh. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, Ging-Sou funx gorngv ninh mbuo benx dingx laaih nyei mienh. Jienv jiex wuov joux waac naaic mbuo hnangv nor, zorqv mbuo dingx laaih wuov lomc oc. Yie a'hnoi yie doqc taux ninh gorngv maaih i dauh mienh yangh jauv yietc aanx nor dingx laaih wuov lomc mingh. Ninh mbuo dingx laaih wuov lomc mingh yangh juangv gorngv mbuo haiz ndongc naaiv juangv yiem mbuo laangz oc. Mv baac ninh mbuo dingx laaih wuov lomc mingh, ninh mbuo zuqc yangh yietc aanx cuotv jauv daaih lorz mienh tengx oc. Liuz lorz mienh tengx da'yietv jiex joux waac naaic, mienh naaic dongh mbuo naaic haaix nyungc oc. Mbuo dingx laaih mienh, mbuo heuc taux mienh nor, da'yietv jiex joux waac maiv hnamv daaih mienh hnangv naaic mbuo. Da'yietv jiex joux waac oc, mbuo dingx laaih nyei mienh naaic, mienh lorz mbuo nyei mienh naaic nor naaic gaax, meih yiem haaix? Se gorngv meih mv hiuv duqv meih yiem haaix, mienh mv haih lorz meih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv zuqc qiemx zuqc njoux Ziouv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo dingx laaih mienh, mbuo mv zuqc qiemx zuqc Yesu daaih lorz mbuo. Naaiv naaic Tin-Hungh naaic ninh mbuo nyei waac naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mbuo waac naaic oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo se benx dingx laaih nyei mienh. Mbuo buatc lorqc, hnangv nor yie naaic gaax mbuo da'nyeic nyungc oc. Meih ni, ih zanc meih mbuo yiem haaix? Jangx jienv oc, Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc daaih lorz mbuo nyei. Tin-Hungh naaic ninh mv leih go mbuo. Se gorngv mbuo haiz mbuo leih go Tin-Hungh naaic, mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo. Mbuo ganh mingh leih go Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yiem mbuo maengc nzunc nzunc hnangv nor. Mv maaih nzunc gorngv naaic Tin-Hungh naaic, mbuo haiz gorngv haaix Tin-Hungh leih go gorx mbuo nyei, haaix Tin-Hungh caux mbuo, mv caux mbuo yiem. Mbuo haiz maaih deix mienh mbuo daux gaux gorngv tov Tin-Hungh caux mbuo yiem nor, nzunc nzunc naaic Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Mv baac mbuo haiz leih go oc, weic zuqc haaix nyungc Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, so Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Mv baac nzunc baav naaic mbuo haiz mbuo leih go Tin-Hungh naaic, mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, mbuo ganh mingh leih go Tin-Hungh. Da'hnangv Aa^ndam caux Haawaa nor, weic zuqc muonz-muonz Tin-Hungh caux ninh mbuo yangh jauv nyei, mv baac ninh mbuo ganh mingh leih go Tin-Hungh. Naaiv bun mangc taux meih mbuo ni oc, yie naaic gaax mbuo, hnangv Tin-Hungh naaic Aa^ndam caux Haawaa nor, yie naaic gaax mbuo jiu-baang mienh. Ih zanc mbuo yiem haaix? Maaih haaix nyungc meih mbuo bingx jienv fai mbuo yiem lomc oc? Mbuo yiem mv norm ndiangx-lomc fai gorngv mbuo mv norm bush, Janx nyei waac gorngv oc, mbuo weic haaix nyungc mbuo zuqc bingx jienv ndiangx-lomc nyei fai yiem mbuo maengc naaic? Maaih haaix nyungc meih mbuo oix zuqc bingx jienv Tin-Hungh fai? Hnangv, gorngv hnamv daaih nor haih bingx duqv mbueiz nyei fai? Tin-Hungh naaic mbuo yiem haaix nor mbuo hnangv nor dau. Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo yiem haaix nyei. Tin-Hungh oix njoux mbuo, oix bun mbuo zieqv duqv mbuo dingx laaih mienh, mbuo qiemx zuqc ninh. Naaic hnangv nor, Tin-Hungh hiuv duqv Aa^ndam yiem haaix nyei, ninh hiuv duqv mbuo yiem haaix nyei. Ninh naaic naaic weic mbuo mangc gaax. Naaiv hnangv nor, mbuo mangc gaax, bun mbuo qangx mbuo zieqv duqv gorngv mbuo se zoux zuiz-mienh, bun qangx mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun qangx ninh mbuo cuotv wuov lomc maah. Mienh naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv meih mv hiuv duqv ninh mbuo yiem wuov lomc oc, mv baac bun ninh mbuo qangx cuotv wuov lomc daaih buangh Yesu yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Meih yiem, naaiv naaic, meih oc yiem haaix? Ninh gorngv meih yiem haaix? Naaiv meih nunc naaic taux waac bun cing gorngv meih hiuv duqv meih nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh lorz dingx laaih nyei mienh. Se gorngv meih mv hiuv duqv meih yiem haaix oc, meih mv haih mbuox mienh gorngv yie yiem haaix. Yie jangx zuqc nyei hnoi yie gorngv mbuox maaih dauh mienh oc, caux i dauh mienh benx win-wangv daaih oc, yiem mbuo nyei laangz naaiv oc, mbuo haiz taux nyei, benx win-wangv daaih qiemx zaeqv daaih oc. Liuz qiemx zaeqv daaih liuz ninh mbuo mv haih haaix nor noic duqv dauh win-wangv daaih, zorqv dauh win-wangv daaih faaux jiex snow mbong mingh oc, faaux jiex duqv juangv sorng nyei dorngx mingh. Liuz daaih zorqv dauh sieqv dorn bungx jienv wuov lomc. Meih qiemx yie mbuo zaeqv oc, mv jauv zaeqv bungx jienv lomc sueih binc ninh yiem wuov lomc aqv nor. Dauh sieqv dorn naaiv juangv gorx mv hiuv duqv haaix nor zoux oc. Mbuo buatc oc, mbuo naaiv mbuo gorngv daaih mbuo haaix dauh hiuv nyei oc. Liuz juangv gorx yaac mv hiuv duqv yiem wuov gu'nyuoz lomc duih sorng oc. Juangv gorx liuz zorqv ndiangx nyei ziex nyungc ndiangx-kuqv daaih gomv jienv ninh ganh oc, liemh jienv ndiangx-gorn hnangv. Mv baac maaih deix mienh taux da'nyeic hnoi ninh mbuo mingh gaatv wuov ndiangx oc, Christmas ndiangx nor. Ninh mbuo mingh taux ken, mingh taux ken gorngv ninh mbuo mingh gaatv oc, mingh taux wuov, za'gengh buatc maaih dauh ndiangx gorx yietv dongz nqoi daaih, maaih dauh mienh cuotv daaih, sieqv dorn cuotv daaih. Yietc nyungc mv maaih oc, haeqv gorngv ninh mbuo buatc dauh sieqv dorn yaac hnangv nor, yaac aengx buatc deix mienh hnangv nor. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv nor zoux dorh jienv dauh sieqv dorn njiec naaiv ndie-sai biauv daaih oc. Liuz ninh mbuo naaic gaax ninh zoux haaix nyungc oc, ninh gorngv ninh mbuo jauv mbuox liuz, wuov nzunc naaiv janx-baeng oc, mingh, ninh mbuo ตำรวจ janx oc, mingh zorqv jienv dongh deix janx dorh ninh bungx naaic lomc naaic. Naaiv yie gorngv nyei leiz nor mbuo buatc taux, bun mbuo mangc taux, se gorngv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo dingx laaih oc, zoux haaix nyungc dingx laaih mienh naaic, Tin-Hungh ninh mbuo mv haih lorz nyei, weic zuqc mv maaih haaix dauh hiuv duqv dauh sieqv dorn dingx laaih oc. Mv buatc ninh hnangv. Liuz weic zuqc ninh hiuv duqv ninh yiem haaix ndau, yaac mv haih gorngv mbuox mienh, yaac mv maaih haaix nyungc gorngv oc. Liuz zanc yiem wuov lomc, ninh hiuv duqv ninh dingx laaih mienh, mienh yaac mv hiuv duqv ninh dingx laaih, mv maaih dauh haih mingh lorz ninh. Kaav bangc mv deix mienh mingh gaatv ndiangx nyei mienh oc, buangh zuqc ninh. Yie gorngv yie hnamv taux gorngv, meih gaatv jienv ndiangx, gaatv jienv ndiangx, dorh jienv meih hmuangv doic mingh gaatv ndiangx, liemh zeih buatc ndiangx-kuqv nqoi jiex, ndiangx-gorn nqoi daaih. Ninh gorngv ninh zueiz jienv ndiangx-gorn bun ninh mv daic oc. Buoz-ndoqv naaic benx sorng nzengc ngaengc nzengc ziangh muonz oc, mv baac ninh mv daic weic zuqc ninh zorqv ndiangx deix ndiangx-ndopv daaih buang jienv ninh sin oc. Yie gorngv eix leiz naaic, Tin-Hungh daaih lorz dingx laaih nyei mienh, mv baac se gorngv meih mv hiuv duqv meih dingx laaih, meih mv haih lorz mienh. Yesu ninh gorngv yiem Lugaa Sou 19 zaang 10 yiemc gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Mv sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo benx dingx laaih nyei mienh. Meih mv hiuv duqv meih dingx laaih naaic, meih mv qiemx zuqc Yesu oc. Yiem mbuo maengc naaic hnangv nor nyei. Aa^ndam zoux zuiz, mbuo buatc oc, ninh div doix-doic mienh nyei zuiz. Zoux haaix nyungc ih zanc mbuo maaih zuiz oc? Mbuo cuotv seix daaih, fu'jueiv faix gorngv mbuo mv zuqc njaaux ninh mbuo, ninh mbuo zoux zuiz aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Aa^ndam zoux da'yietv jiex dauh baamh mienh oc, ninh caux ninh auv, liuz ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic div doix-doic mienh. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc gorngv oc, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, laaix Aa^ndam baamz zuiz oc, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linc jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Mbuo nyei gorn-buonv naaic yiem Aa^ndam caux Haawaa, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, mbuo laanh laanh mienh benx zuiz-mienh. Mbuo laanh laanh mienh se daaih zuqc daic. Zuqc daic naaic se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo oc. Se gorngv mbuo mv daic nor, mbuo baamz jienv zuiz mingh, baamz jienv zuiz mingh, leih go Tin-Hungh hnangv. Mv baac zuqc daic liuz mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo benx dingx laaih mienh, mbuo mv qiemx zuqc Ziouv daaih lorz mbuo. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv qiemx zuqc njoux Ziouv oc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Weic naaiv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo mv qiemx zuqc Yesu lorqc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo longx nyei mienh, ninh mbuo mv qiemx zuqc Yesu. Yesu ninh gorngv ninh daaih lorz butv-baengc mienh oc. Longx nyei mienh ninh mbuo mv qiemx zuqc ndie-sai oc, weic zuqc butv-baengc mienh ninh mbuo daaih qiemx zuqc ndie-sai hnangv. Mbuo zieqv duqv ganh se dingx laaih nyei mienh nyei fai? Mbuo naaic taux mbuo ganh oc. Naaic gaax ganh ih hnoi oc, yie yiem haaix? Yie bingx jienv ndiangx-lomc nyei fai oc? Maaih haaix nyungc mbuo nyei maengc? Yie gorngv mbuox mbuo oc, nyei maengc yie oix ziangh daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv maaih haaix nyungc zuqc gem, mv maaih haaix nyungc zuqc bingx oc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Fai gorngv mbuo caux Ziouv juangc yangh nyei fai? Mbuo nyei maengc naaic mbuo caux ninh muonz-muonz oc, hnoi-hnoi caux ninh juangc yangh nyei fai? Hnangv Tin-Hungh daaih lorz Aa^ndam caux Haawaa nor, ninh yaac daaih lorz mbuo fih hnangv nyei. Naaic se zoux Ziouv nyei en oc. Yesu oc, buatc ninh mbuo zoux liuz zuiz daaih lorz naaic biux mengh taux en wuov joux waac. Ninh mbuo mv zic duqv duqv aqv. Ninh mbuo zic duqv leih Tin-Hungh yietc liuz, zic duqv daic. Mv baac Yesu daaih lorz ninh mbuo naaiv gorngv taux en wuov joux waac, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh en naaiv dongh naaiv aqv. Se gorngv ih hnoi oc, haaix dauh corc bingx jienv oc ndiangx-lomc cuotv daaih lorz Tin-Hungh oc. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux. Yie mv hiuv duqv mbuo bingx jienv ndiangx-lomc nyei fai mv bingx oc. Mv baac mbuo bingx jienv Tin-Hungh daaih lorz mbuo nor, mbuo cuotv daaih, mbuo gorngv, Ziouv aac, mv dungx gorngv yie la'gaengv, mv baac Ziouv aac, deix yie zoux nyei sic. Naaiv meih mbuo hiuv duqv meih mbuo yiem haaix nyei fai oc? Dau Ziouv naaic longx nyei bun mbuo. Mbuo mv hiuv duqv mbuo dingx laaih, mbuo mv hiuv duqv mbuo yiem haaix, aqc duqv bun mienh mingh lorz mbuo. Da'faam nyungc yie naaic taux mbuo, weic haaix nyungc meih mbuo bingx haaix, zoux haaix nyungc zuqc bingx? Tin-Hungh nyei hnamv bun cing gorngv ninh mv sueih mienh baamz jienv zuiz mingh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv nor, mbuo hnamv mienh naaic, mbuo mv sueih mienh baamz jienv zuiz mingh. Mbuo nda'haaix, nda'hnangv Tin-Hungh gorngv nor, ninh naaic naaiv deix waac ninh gorngv, meih yiem haaix oc? Haaix dauh gorngv mbuox mienh meih la'gaengv oc? Da'faam joux waac ninh gorngv, meih nyanc mi'aqv fai? Mengh zaqc baeng zaqc nyei naaic. Yie mv baac nyei maengc yie mv baac da'haaix nor zuotc jienv gorngv nyei oc. Tin-Hungh naaic ninh hnamv gorx bun cing ninh, hnamv gorx ninh mv sueih mbuo baamz zuiz. Haaix dauh mbuox meih, meih sin la'gaengv nyei? Tin Deic Douh Sou 3 zaang 11 yiemc oc, bun cing Aa^ndam hiuv duqv gorngv oc, ninh jiez gorn hnyouv guaix, zuqc ninh ganh janx nyei waac heuc conscience oc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ninh njiec daaih nuqv taux Aa^ndam caux Haawaa nyei zuiz oc. Ninh nyei mauv naaic se oix bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Ih jaax yaac fih hnangv nyei oc, oix nuqv taux zuiz naaic, weic zuqc mbuo oix bun mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Lomaa Sou 8 zaang 1 yiemc ninh gorngv, hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv goiv hnyouv guangc zuiz, mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Meih nyanc oc, Tin-Hungh njiec daaih naaic daaih ninh oc, mbuo jangx jienv oc, ninh bingx jienv, corc mbuo mangc norm fangx nor, ninh bingx jienv ndiangx-lomc gu'nyuoz. Tin-Hungh naaic gaax ninh, meih zoux haaix nyungc hnangv nor zoux? Ninh gorngv, O, yie la'gaengv nyei yiem. Liuz Tin-Hungh naaic ninh nyei naaic oc, liuz nzunc ninh cuotv daaih yiem jienv Tin-Hungh nza'hmien oc. Liuz Tin-Hungh aengx naaic ninh i joux waac, ninh Tin-Hungh naaic gaax ninh oc, Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mienh saah? Naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv oc. Tin-Hungh oix naaic zaqc nyei ninh, liuz bun ninh maaih qangx dau hnangv. Naaiv naaic hnangv nor, naaic zaqc gorx Tin-Hungh zungv hiuv duqv ninh nyanc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh bun qangx ninh dau oc, bun qangx Aa^ndam nyiemc zuiz hnangv. Mv baac ninh hnangv nor, ninh mv nyiemc, ninh corc aengx guaix ninh auv oc. Mbuo buatc taux fih hnangv nyei, ninh nyei auv yaac mv nyiemc, yaac aengx guaix mienv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh mv naaic mienv weic zuqc Tin-Hungh mv bun qangx mienv oc. Ninh hnangv nor weic zuqc mienv yiem tin-dorngh zungv zoux zuiz, zungv ndortv njiec daaih oc, baamh gen daaih hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc oc, maaih ziex nzunc mbuo zoux nyei oc, Tin-Hungh hiuv cing nyei. Mienh yaac hiuv duqv cing nyei. Da'haaix yie gorngv nor, ziex nzunc naaic nyei dorn zoux fai nyei sieqv zoux naaic, yie hiuv duqv ninh mbuo zoux mi'aqv. Mv baac yie naaic zaqc nyei nor bun ninh mbuo, bun ninh mbuo gorngv cuotv daaih. Yie gorngv naaic gaax ninh, nyei dorn nyei sieqv, meih zoux naaiv nyei fai oc? Yie naaic zaqc. Ninh gorngv ninh mbuo zoux nyei, yie daaih guangc ninh mbuo zuiz mi'aqv, mingh wuov douc aqv. Mv baac ninh mv naaic, yie aengx naaic nzunc, naaic nzunc. Yie naaic nzunc bun deix qangx, bun deix zorng-zengx ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie hiuv nyei. Mv baac nyei dorn nor, yie nzuonx biauv daaih nor, yie hiuv duqv gorngv ninh maaih nyungc nqaeqv jienv nor, buatc ninh mv nangc oix mangc nyei hmien. Liuz nor ninh buatc ninh lenz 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 jiex ndau jiex ndau, ninh hiuv duqv daaih maaih nyungc aqv. Yie naaic gaax ninh, Dorn aac, ih hnoi meih ziouc hiuv hnangv nor? Liuz zaih dangh nziouv zanc naaic ninh gorngv mbuox yie hnangv nor, nyei dorn naaic ninh zaqc nyei ganh nyungc nyei. Ninh yaac mv pien, ninh yaac daaih ndoqv jienv nqorngv, nqoqv jienv nqorngv, ninh gorngv ninh zoux nyei hnangv nor. Naaiv yietc nyungc ganh nyungc nyei oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic yie naaic gaax wuov deix ninh nyei muoc mbuox ninh hnangv haaix nor. Ninh mbuo daaih gorngv zeiz hnangv nor nyei. Yie mbuo hmuangv doic se gorngv meih gengh nyiemc oc, yie mbuo nyei lingc, yie mbuo biauv naaic, se gorngv mienh gengh nyiemc zuiz yiem yie mbuo hmuangv doic naaic, yie weic zungv guangc ninh mbuo zuiz. Naaic benx yie mbuo nyei lingc, yie mbuo hmuangv doic lingc hnangv nor oc. Ninh gorngv, Aeqv, yie zoux dorngc mi'aqv. Se gorngv meih zoux dorngc daaih guangc, Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor, ninh hiuv duqv Aa^ndam zoux liuz, ninh naaic zaqc gorx oc. Yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nzunc mbuo zoux naaic Tin-Hungh hiuv duqv cing gorx, mienh yaac hiuv duqv cing gorx, mv baac mienh naaic gaax mbuo oc, bun qangx mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz. Zuiz jaax-zinh naaic za'gengh zuqc daic, mv baac bun qangx mbuo goiv oc. Mbuo buatc hnangv nor, Aa^ndam caux Haawaa ninh mv goiv. Yietc kang jiex kang, yietc kang gorngv jiex kang, yietc kang gorngv jiex kang hnangv oc. Mv baac liuz Tin-Hungh se daaih gorngv, mbuo doqc jienv njiec da'faam zaang nor, Tin-Hungh se daaih gorngv, Yiem naaiv mingh dingc nyei zuiz naaic hnangv haaix nor oc, mbuox ninh mbuo, dingc m'jangc dorn nyei zuiz naaic hnangv nor, dingc sieqv dorn nyei zuiz naaic hnangv nor, dingc mienv nyei zuiz naaic hnangv nor, dingc mv diuh naang oc. Mbuo buatc ninh hnangv nor zoux nyei naaic, maaih leiz gorngv naang naaic zinh ndaangc naaic mv hiuv duqv mienv hnangv nor longc ninh, mv baac mienv hnangv longc naang haih gorngv cuotv waac daaih oc. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh longc wuov dauh saeng-kuv yaac haih gorngv cuotv waac daaih dangv jienv mbuo buatc oc. Mbaa^lam caux Mbaa^lakc wuov, ninh mbuo cingv ninh mbuo mingh wuov, saeng-kuv zungv gorngv mbuox ninh mv dungx mingh. Zoux Tin-Hungh haih longc ziex nyungc nyei, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux Cong-Mengh Waac oc, yie gorngv nzutc nor waac nangv nyei bun mbuo muangx. Cong-Mengh Waac 28 zaang 13 yiemc hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh buang jienv ninh ganh nyei zuiz maiv duqv longx, mv baac haaix dauh nyiemc ganh zoux dorngc nyei zuiz aengx guangc nqoi ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Naaiv naaic mbuo buatc Saauv Mienh Zuiz, Saauv Mienh Sou 32 zaang 23 yiemc ninh gorngv, nyiemc gorngv mbuo zoux nyei zuiz nor, Tin-Hungh hiuv duqv naaic ninh gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo zoux nyei zuiz nor, mbuo buatc oc, mbuo buatc gorngv nyiemc mbuo zoux nyei dorngc naaic naaic, mv maaih haaix nyungc oc mbuo haih bingx duqv mbueix. Se gorngv mbuo nyiemc naaic, longx jiex da'yietv kang, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh ziouc fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Yiem mbuo nyei maengc naaiv jienv bun mbuo, mbuo haih seix bingx zuiz oc. Yiem mbuo maengc naaic mbuo haih hnangv naaiv zoux, haih seix bingx zuiz oc, hnangv Aa^ndam caux Haawaa nor fai mbuo haih nyiemc mbuo zoux nyei zuiz. Da'yietv oc, jiez gorn mbuo buatc da'yietv jiex wuov joux waac yiem naaiv Ging-Sou naaic Tin-Hungh naaic mienh naaic haaix nyungc oc. Da'yietv jiex wuov joux waac yiem naaiv Ging-Sou Tin-Hungh naaic mienh naaic, meih yiem haaix? Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz daaih oc. Ih hnoi yie naaic gaax mbuo oc, ih hnoi yie dorh Yesu nyei waac daaih naaic gaax mbuo oc, meih mbuo yiem haaix? Maaih leiz gorngv mbuo caux Tin-Hungh naaic haaix nor jiu tong? Yiem mbuo nyei maengc naaic maaih haaix nyungc bingx jienv fai? Fai gorngv mbuo zuqc yiem jienv ndiangx-lomc, ndiangx-lomc oc, yiem jienv ndiangx-lomc liuz mbuo bingx jienv, mbuo gamh nziex Tin-Hungh fai oc? Da'yietv Yo^han Sou yie doqc bun mbuo mangc oc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'betv mingh taux da'juov ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo mv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv, zien leiz se mv yiem mbuo aqv. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv maaih haaix nyungc zuiz Tin-Hungh haih guangc oc. Yaac mv maaih haaix nyungc zuiz mbuo yaac mv haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv ninh guangc dongh ding ninh nyei mienh, mborqv ninh nyei mienh, hoic ninh nyei mienh. Mbuo buatc dongh zong mienh daic, Saa^taa^fen oc, zong ninh daic ih zanc aqv, ninh gorngv heuc Zaangc Diex guangc ninh mbuo. Yesu zungv souv jienv oix daaih zipv ninh aqv, liuz ninh gorngv heuc guangc dongh zong ninh daic nyei mienh. Baulo caux yie wuov tengx jienv hopv jienv lui oc, ninh jangx taux naaic, ninh hopv jienv lui bun mienh zong mv dauh mienh. Bun cing gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc baac, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv baac mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc zuiz baac, Tin-Hungh haih guangc mbuo zuiz nyei. Mbuo maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc mbuo haih nyiemc nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, Tin-Hungh aengx haih fioux mbuo benx cing daaih. Janx nyei waac gorngv, a'hnoi mbuo nyei maengc hnangv nor baac, ih hnoi Tin-Hungh haih fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Tin-Hungh daaih lorz mbuo, mbuo benx dingx laaih nyei mienh. Mbuo zieqv duqv ganh se dingx laaih nyei mienh. Ganh se zuiz-mienh, se daaih qiemx zuqc Njoux Ziouv. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic hnangv nor oc. Mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Tin-Hungh. Ih zanc maaih mienh njaaux jaav gorngv cuotv ziex norm dorngx daaih oc. Ninh gorngv sienx liuz Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv zuqc nyiemc zuiz aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv cuotv daaih, ninh mbuo dorh Hipv^lu Sou da'10 zaang daaih gorngv, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv zuqc nyiemc zuiz weic zuqc haaix nyungc? Mbuo nyiemc nzutc gaux aqv. Yie naaic gaax ninh mbuo, hnangv nor corc meih maaiz siang-lui daaih meih zuqv yietc nzunc liuz, la'hopv meih yaac mv zuqc nzox fai oc? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zorqv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih ziangh jienv, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zoux zuiz, nyiemc Ging-Sou naaic ninh mbuo dorh daaih pienx Tin-Hungh nyei waac. Nyiemc Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv nyiemc zuiz jauv. Nyiemc Ging-Sou naaic zorqv mbuo doqc i ziex yiemc yiem wuov ndaangc nor. Hipv^lu Sou mbuo buatc duqv cing gorngv naaic gorngv taux gorngv zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac dorh saeng-kuv daaih ziec. Saeng-kuv naaic ziec naaic yietc hnyangx yietc hnyangx ziec naaic gomv jienv zuiz hnangv, mv haih mietc zuiz. Mv baac Yesu nyei nziaamv naaic ninh nzaaux mbuo. Yesu daic nzunc dorngx yietc liuz maaih leiz gorngv yiem naaic daaih mbuo mv zuqc longc saeng-kuv ziec aqv. Yesu zoux nyei gong naaic. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz oc, da'hnangv Ging-Sou gorngv nor, yiem da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc nyiemc dongh mbuo zoux nyei zuiz. Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv nyei guangc mbuo nyei zuiz, baengh fim nyei guangc mbuo zuiz, liuz fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Hnangv yie gorngv nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, weic dauh doix mienh ninh mbuo zoux zuiz. Ih zanc mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, dauh doix mienh zoux zuiz liuz, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mbuo laengz zingh Yesu Giduc oc. Lomaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou da'5 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, laaix Aa^ndam oc, laaix Aa^ndam baamz zuiz, zuqc daic nyei qaqv ziouc gunv jienv maanc mienh. Mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Mv baac Yesu Giduc nduqc laanh mienh zoux nyei sic hlo duqv ndongc haaix camv, weic zuqc dauh dauh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hungh en, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac duqv kaux yietc dauh mienh, Yesu Giduc, yiem seix zaangc duqv gunv. Naaiv mbuo buatc oc, weic Aa^ndam zoux zuiz, mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Weic Yesu daic div mbuo nyei zuiz oc, mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu mienh mbuo haih duqv ziangh. Hnangv Tin-Hungh naaic taux nor, ninh naaic taux mbuo nyei waac oc, meih yiem haaix? Ih hnoi yie naaic gaax mbuo oc, mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem haaix? Mbuo caux Tin-Hungh oc, mbuo nyei relationship, mbuo caux Tin-Hungh naaic mbuo yiem haaix? Oc, Tin-Hungh daaih lorz mbuo, mbuo zuqc bingx haaix ndau? Yiem maaih haaix nyungc ndiangx torngv mbuo fai mv maaih haaix nyungc ndiangx torngv duqv mbuo? So mbuo zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Naaiv zingx nyei ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, yie gorngv nyei Ging-Sou ceng-nzengc mbuo naaiv oc. Maaih, maaih Yesu, maengc maaih lamh kaux, kungx maaih youh nzauh zaangc weic zuiz-mienh naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daaih, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei, Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu, Taux ziex nyeic ga'naaiv fiqv zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zinh, sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.